Pamiarsa, wilangan pasien COVID-19 sané kénak ring Bali sampun kantos 85,43% daweg Sukra Lintang. Rauh mangkin Bali kantun mautsaha nincapang kawéntenan inucap malarapan ngwewehin Optiflow antuk nganggén APD utawi saking Kementerian Kesehatan. Ketua Harian Satgas COVID-19 Bali, Déwa Madé Indra maosang, kantun mautsaha antuk nincapang wilangan pasien kénak ring Bali. Silih tunggilnyané antuk nyelehin piranti penanganan pasien. Pinaka conto, ventilator sané salami puniki wénten ring ruang ICU, sané kanggén majeng pasien gejala berat. Anutin seselah kakantenang durung becik. Punika mawinan rauh mangkin wantuan penanganan patut kaicén, tatkala kantun madué gejala sedang utawi pasien sané kantun karawat ring ruang isolasi. Ring ruang isolasi, pasien sampun kaicén nganggén piranti sané kabaos Optiflow, sané sederhana tur ingan. Nagingin piranti inucap pacang nganggén APBD wiadin saking Kementerian Kesehatan. Piranti Optiflow kaimpor saking dura negara. Optiflow ini bisa diberikan kepada pasien dalam gejala sedang sudah bisa diberikan karena adanya di kamar. Alat ini kan lebih sederhana, lebih kecil, lebih sederhana, lebih ringan. Jadi bisa. Tapi kalau ventilator hanya bisa di ICU karena harus diputusin terus. Nah, karena itu kita sekarang terus mengadakan Optiflow. Déwa Madé Indra ngwewehin paiketannyané mapangapti 100 Optiflow saking Kemenkes, anutin rasio kawéntenan ruang isolasi, inggih punika 10% saking kawéntenan kamar isolasi. Tios punika pamargin uji swab ring Bali sayan nincap. Déwa Indra sampun nargetang antuk 5000 tes arahina. Bali Post nguningayang.